Шупашкарта хоккей вылякансен шучӗ палӑрмалла ӳссе пырать. Катоксене тата хоккей курупкисене шкул тата кил-ҫурт ҫывӑхӗнче вырнаҫтарнӑран ҫак спорт тӗсӗ лайӑх аталанать. Шупашкарти 23-мӗш шкул ачисем урам тӑрӑх тӗлли-паллисӗр ҫӳремеҫҫӗ. Физкультура урокӗ-и, пушӑ вӑхӑт-и – тӳрех хоккей выляма васкаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗ шкулсен хушшинчи хоккей лигин ӑмӑртӑвӗсене пуҫарни вӗсене пушшех хавхалантарать. Кашниех ҫӗнтерме ӑнтӑлать. Сергей Кустин тренер вӗсене ҫак ӑсталӑха вӗрентет, вӑрттӑнлӑхсене уҫса парать. Паянхи куна 11 ача пирӗн пӑр ҫине тухса хоккей выляма пултараҫҫӗ. Вӗсемшӗн савӑнӑҫ, пирӗншӗн канӑҫ. Ачасем куҫ умӗнче выляҫҫӗ, ашшӗ-амӑшне савӑнтараҫҫӗ хӑйсен ӳсӗмӗпе, ӑмӑртура хутшӑнма пултарнипе тата ҫӗнтерӳсем пулсан тата савӑнӑҫлӑрах пулать, конечно, пирӗншӗн. Шупашкарта 2015-мӗш ҫулта пилӗк хальхи йышши хоккей курупки уҫнӑ, 30 ытла каток тунӑ. Кӑҫал та ку спорт тӗсне аталантарма тӗллев лартнӑ. Хоккей лигинче ҫӗнтерекене Андриян Николаев космонавт кубокӗпе чыслаҫҫӗ. Халӗ ӑна илессишӗн 16 команда ӑмӑртать. Пирӗн шкулта коробка пулни пирӗншӗн савӑнӑҫ. Кунта хоккейла та вылян, конькипе те, аннепе аттепе ярӑнӑян. Тата ӳссен те хам хоккейла вылясшӑн, лайӑх выляма. Кашни командӑн хӑйӗн тумтир. Хоккей курупкине шӑпӑрлансем хӑйсемех тасатаҫҫӗ, пӑхса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа Шупашкар каччисем хоккей вӑййине телевизорпа мар, алла клюшка тытса пӑр ҫине тухаҫҫӗ. Эппин, Чӑвашра та Валерий Харламов пек паттӑр хоккеистсем ҫитӗнес шанчӑк пур. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика.